Yarışmanın neeti gagauz dilini ilerletmää. Konkursa katılan herbir kurum düşer dört verili varianttan birini seçip videorolik hazırlasınnar. Konkursun adı Kasım gagauzlarda. Bu konkursa var nasıl katılsın bizim hepsi okullar, üürenicilär birincidän 12. klasadan, var nasıl katılsın bizim üüredicilär dä, direktorlar, okulların direktorları da. Roliyi bölüklär dä var nicä hazırlasınnar, onnar mutlaka gagauz dilindä lääzım olsunnar. Videorolikleri bakannık kasım ayın 6-sınadan kabledecek. O videoda lääzım açıklasınnar, nasıl gagauzların yortusu Kasım kutlanılêr küüdä, nasıl bu Kasımı kutlêrlar o ayledä, nasıl kutlêrlar okulda, hem dä nasıl bu gözäl yortu Kasım kutlanılardı evelki vakıtlarda. Videomaterial kasım ayın 7-sindä, 8-indä Üüretim bakannıın platformasında Kasım gagauzlarda adına Feysbukta erleştirilecek. Yarışmanın tarayıcısı notalayan komissiya oflayn rejimindä postanovkayı gösterecek. Tarayıcılara diplomnar hem para baaşışı verilecek. Svetlana Dimitroglu, Maya Sadoviç, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.